This past weekend, my Asuma Top 15 final wrapped up in Japan, the final iteration of what is, debatably, the most iconic tournament series in all of Japan. But before we get too confused, let me clarify some things. Technically, the tournament series isn't ending, it's just going under a rebrand. This is because the TO of the My Asuma series, Maeda-kun, who the tournament is named after, is stepping away from it. And so, the tournament will be renamed and rebranded and will continue to run, but this is the last My Asuma tournament to be named as such and to have Maeda-kun's involvement. And so, many of the top players of Japan united at My Asuma Top 15 Final to give a proper send-off to the beloved tournament, and even more so, the beloved TO. Now, like so many tournaments we've covered recently, My Asuma Top 15 was host to so many upsets. Think about the normal amount of upsets that Japanese majors have, right? And then multiply that by 3. That's the kind of tournament we're dealing with. So, like we've been doing so much lately, tomorrow I'll be releasing a video covering every single major upset at My Asuma Top 15. And don't worry, it'll be a proper video this time, not like yesterday's video. Before we begin, just a reminder that if you want to support me monetarily, you can do so by using the links to my Patreon or channel memberships, links in the description below. With that out of the way, let's get started by taking a look at Losers 8, those sets being Toriguri vs. Doromigi and Alice vs. Yoshidora. Let's start off with Alice and Yoshidora first. Yoshidora is someone you may be surprised to see in Losers this early, as he came into the event as the second seed and started off the weekend by getting through pools, only dropping one game to Sumo Suto, as well as defeating Niatono 3-1. However, it was here that Yoshidora would suffer a big upset loss to Koumei in a close Game 5 set, dropping into Losers and first defeating Isabel and Game & Watch Koumei in Furata Ramen 3-1, before next defeating Gorioka in a Game 5 set as well as Masa 3-0, making it into Top 8, Losers side. Alice came into the event as the 21st seed, starting off the weekend by sweeping pools flawlessly, before defeating Hamazu and impressively Tsubaki, both in 3-1 victories. This meant that Alice made it into Winner's Quarterfinals, where Alice would lose to Snow in a Game 5 set, dropping into Losers and getting one more win over Navy 3-1, making it into Top 8 Losers side versus Yoshidora. パーセントが蓄積していた吉田選手最初のストップがまず消えます。しかしこの後空中下やはり浮き目を取っている。しかし卵で追いやってそのまま、リカバリーどこにも逃げ場がありません。こちらも攻めてしっかりと攻撃こそ最大の防御といったところでしょうか。そしてここぞというところでその場回避を通して空中へ撃墜。なんとも生かされるとどこからなってしまうというところありますよね。 何度も生かされるとどこから上がってしまうというところありますよね。ステージがとても最後の狭いので、ステージがありはどうしても受けきれないシーンになります。だからちょっと自分が先にというところ横スマッシュ。1点しっかり読みましたね。そうなんですよね。さあこの卵、危ないですよ。危ないですよ。危ないですよ。これは空中攻撃ここで回避を釣った後に本命の撃墜だ。 20%。おっと今レイジのモーション見えましたかね。おっとそこでも空中攻撃外側に飛ぶように一度よ当てたい技を通すか。もうなんとも食らえない。空中後ろ攻撃が当たる。ヒップドロップも当たる。この高さ。空中上がることはできたか。空中上が置いてあった。これは撃墜。 And in the end, Yoshidora defeated Alice 3-0, moving on in bracket and eliminating Alice at 7th place. Now it's time for us to take a look at the other side of Losers 8's, Doromigi vs. Toriguri. Doromigi came into the event as the 10th seed, starting off the weekend by getting through pools, dropping games to Sakura and MCK on the way out. However, once out, Doromigi would immediately lose his first set, losing 3-0 to Gorioka, dropping into Losers and starting off by defeating Daigoru 3-1. After this, Doromigi went on a very impressive Losers run, defeating Tora, debatably the world's best Ike, 3-1, Kananabe in a Game 5 set, Gackt 3-1, and lastly Hedo in a Game 5 set to make it into Top 8 Losers side. Toriguri came into the event as the 17th seed, starting off the weekend by getting through pools, but not without having a close Game 5 set with Furata Ramen. After this, Toriguri would benefit from Yuzu DQing. However, it was here that Toriguri would lose 3-0 to Miya, dropping into Losers and first defeating Atelier 3-1, moving on to defeat Jogibu 3-1, and lastly Koumei in a Game 5 set to make it into Top 8 Losers side versus Doromigi.
空中後ろは当たりませんでしたが、追撃すかしてジャンプをとがめる空中攻撃。そして崖底にコナドバキューカズイを構えるのもなかなか、おーっと、そう今のですね、ワンダーウィング出てはいたんですけど、そして空中前下強で滑り込んで、これまずいですよ。メガボルトのプレッシャー、これは撃墜だ。そうだそうだ、横強攻撃、着地のタイミングにしっかりとカズイの中足を当ててきた。復帰都市いつものドラミンか、おっとこれは天井に頭をぶつけてしまったか。さあ爆弾が当たって一処理が逆転している。攻撃起き上がり、ここでも通します。おっとこれはウィスの周辺に込んだ、そのまま撃墜。こういった隙、羽の枚数も熟知しています。これさあそしてそのまま撃墜までつなげられるようにドラミン選手は技を置いていました。そう、崖際でホットリンクに当たってしまうとどうしてもああいう状況になって、ああいうコンボが確定しまうんですよね。そうですね、ただジャンプを切っていたので復帰としてしっかりとドリギリ選手食らいきますね。そうですね、さあどうする、ドリギリ選手も前のめりに復帰としてのチャンスを掴みに行きます。さあこれはダッシュ攻撃、ローリーがなく撃墜。飛び込みたい、メガボルトでシールドも削れますが、空中攻撃よく通したが、空中攻撃さらに通す、空中後ろを早めに出していった、少し低いです、吹っ切ると苦しいぞ、ジャンプを潰す。さあパーセンター 58% 掴んで、どこに投げる、後ろ投げ、一つ展開、空中攻撃取られた、これはどうなんだ、ワンダーでこのまま撃墜だ。やらないように動いていきます。ドラゴンレーザーが当たるか、空中攻撃そのまま撃墜。さあドラミッチ選手再びまずは開幕の1ストップを奪ってアピール、持ちの面で乗りに乗っている、若さを感じます。おっといいところで空中、強攻撃当たりましたが、これは大丈夫か、これはホットリング必要に復帰阻止。おっと欲張りすぎたか、しかしすごいプレッシャーかかりますよね今の。浮かしたが強攻撃、メガボルト、まだ撃墜ラインには届かない。さあ降ってくる爆弾当たって空中へ、嫌なベクトルだが空中後ろもうわからない、 150% ショックジャンプを置いて、これは届かない。粘りに粘った、フルセットを制したのはトリグリだ。 And in the end, Toriguri defeated Doramigi in a close game 5 set, moving on in bracket and eliminating Doramigi at 7th place. Fun fact, this is now officially the best placement of solo banjo at a major from a banjo main.With his guaranteed 5th place finish outshining his own previous 7th place finish at a major. It's now time for us to take a look up at winner semifinals, those sets being Level 1 vs. Shirayuki and Mia vs. Snow. Let's start off with Mia and Snow. Mia came into the event, as you may expect, as the first seed, starting off the weekend by sweeping pools flawlessly, before next moving on and defeating Kodepanzu 3-1, Toriguri 3-0, and lastly Masa in a Game 5 set to make it into Top 8 winner side.Snow came into the event as the 13th seed, starting off the weekend by also sweeping pools flawlessly, before next having a close Game 5 set with Sean, before moving on and defeating Kananabe 3-1, and lastly defeating Alice in one more Game 5 set to make it into Top 8 winner's side versus Mia. The 撃墜の選択肢が携えられるホームランを一撃通してきたのはスノー選手でしたが、その後取り返した後に着地狩り展開、火力を伸ばすのはミーア選手、空中上を円に当て続け 84% 掴みも通して、ウィザーズこれはジャンプを切っているぞ、距離が届かない空中後ろのダメ押し、ダメージをほとんど食らわない状態でミーア選手がストックめくってきました。そうホームランと怒りの着地狩りも強いんですけど、着地もそんなに強くないので、やはり一度浮かされるときつい部分はあります。さあそしてさらにこれはウィザーズに対してさらにウィザーズかぶせてきた、圧巻の浮き差しを見せたミーア選手が一本セーブでしたが、その後掴みを通してミーア選手がターンを継続する、チグの一撃空中後ろ、これは撃墜。この辺りの崖ですね。おっとそのまま深くまで頭をねじ込んだスノー選手、今度は一本スノー選手、そろそろ空中打点が高いところで技が当たると苦しいぞ、空中後ろ外側どうする、横に膨らませて復帰がうまい、しかしウィザーズどうだ、外に押し出し撃墜。ウィスマッシュ、今度トライするのはスノー選手、しっかりと下強でショットしてくる、下スマッシュタイミングバッチリだ、一
写経で撃墜、今の一瞬なぜシャスマッシュ当てる、強気な選択肢通したかったかい上がりですが、とがめられた。この後どうだ、空中シロを撃墜。 And in the end, Mia defeated Snow 3-0, moving into winner's finals and sending Snow down into loser's quarters versus Tordy Goody. But before we see that, we have to take a look at the other side of semis, Shirayuki versus Level 1.Shirayuki came into the event at the 26th seed, starting off the weekend by getting through pools, but not without having a close Game 5 set with Elon. After getting through pools, though, Shirayuki defeated Tora 3-1, Gorioka 3-0, and lastly Kome in a Game 5 set to make it into Top 8, winner's side. Level 1 came into the event as the 14th seed, starting off the weekend by getting through pools, dropping one game to Vanilla on the way.Once out of pools, Level 1 defeated Karage and Tsubosubo 3-1, before lastly defeating Hedo in a close Game 5 set to make it into Top 8 winner's side versus Shirayuki. Ink もつけながら、上スマッシュ着地距離しっかりと合わせてきた。結構大きく差がついてたので、ガンガン空運側から仕掛けて、一枚を通したのはレベル1選手。この崖、一枚ジャンプをしていれば撃墜だ。さあどうだ、これは撃墜。しかし攻めではやはりどちらも負けていない。崖上必殺に対してもさらに神業で爆弾、崖めてを移動回避が出てしまう。これは撃墜です。まあ、このパーティーになるとクーンガーも爆弾、さあ埋めたぞ。しかし崖に飛び込んでしまったことによって反撃ならずというところ。2つマッシュも置いて、もう分からなくなってきました。インクもついています。空中へ、これは逃れることができない撃墜。フックショット待てて戻りのブーメラン、危ないぞ。さらに斜めに出したブーメランが当たって火力が伸びた。ジャストシールドした強ダウンを追い切るか。横スマッシュ危ない。その後もダッシュ攻撃からブーメランつないで空中前、どこからでも撃墜まで攻め、弓矢が当たって復帰のルートが難易度が上がる。爆弾から空中攻撃、まだ耐えている。取れるか、回転切り取られた。このまま撃墜。And in the end, Level 1 defeated Shirayuki 3-0, moving into winner's finals with solo Toon Link and sending Shirayuki down into loser's quarters to face off versus Yoshidora. And since we're talking about it already, let's just go watch that set now, shall we? Enemy 乗り込んで、これで大きい卵が生まれるところを分かっているかのような未来予知のような植木を空中へ、うわ、空中へを通してまず一速よしどらし、回り込み回避する前に打ってたような本当に未来予知でしたね。未来予知、おあ埋まって上スマッシュホットブラスター通して撃墜。すぐに追いつく 0% 一塁通して 75.8% バター足キックで早期撃墜になっていった。撃墜しなくても火力がすごい伸びた。3ストックとも上強からの空中で撃墜。1本目はヨシドラ、外から帰るヨシドラ、キッチンだけ卵この地味ながら細かいリターン。これで上強また空へ圏内に入ってきたんでしょうか。いやーうますぎる。空だわった。おっと上スマッシュ、コラボリに沿いして通していきます。反応速度、えっ、おおエスプラッシュボムの影に隠れて帰って転がり上がり通して走ってくる。前四つ目リュウシドラ、空中を追い返す白雪、また足キック最初だから何回白雪キングに一石を投した。しかしここは上スマッシュ狙ったところに空中ルートある発生の速い3フレームの、いやうますぎる。ここにおおバター足キック来たところに空中上、しかしその後空中上やられたらやり返す、よく息を取りました。空中後ろ通ってそろそろ嫌なパーセントをしてキングリンド空中へからのタワーが追いかけてきて最後は空中へ。 And ultimately Yoshidora defeated Shirayuki 3-0, moving on in bracket and eliminating Shirayuki at 5th place. It's now time for us to take a look at the other side of losers quarters, Snow vs. Tordy Goody. では見てまいりましょう。第15回マイスマトップファイナルのルーザーズとチームス、上スマッシュねじ込んだ。バンジョンとカズリは体重が重たい、まだ撃墜には至ってない。そして台の上ワンダーウィング、これは大丈夫か。ギリギリ耐えてはいますが強烈な一撃です。遅れているが上スマッシュ、上スマッシュ横っ飛で冷静にさばいた。今の左右だけで苦しいですが上気を当てている。そして撃墜です。15%、他々も誤って取っていくのもちょっとシールドが削れますが、しっかりと見せてそのまま繋いでいく。火力追いつきました。ジャック、ここでタイミングをずらしました。素晴らしいですね。
どちらが取る？浮かしたのはスノー選手。スノー守ってくるのが空中沈め。ベクトル変更難しい。このまま撃墜だ。おかしくないが、上強攻にプレッシャーがかかります。横強攻撃の上シフト、しっかり見て両層見てる。これは後ろへ撃墜です。右を見て左を見るとタイミングをバッチリ合わせてきた。一つさえ並んでしまえば何かが起こりますが、その起点を作るのは難しい。山本当たっている。これはうまい。ワンダーウィングでしっかり決めきった。今の位置はもうワンダーウィングでなくてもというところですよね。さあ投げを抜けて、しかし空中前、どうだ。これは卵があるが、これはギリギリ間に合っている。空中前、これは回避を切らざるを得なかった。これは追いかけたがゆえのスノーマリオ。当たっている。嫌な位置取りでしたが、まだ耐えます。卵が当たると危ないぞ。空中前だ。これも撃墜。攻撃起き上がりも通る。体勢を整えたいがワンダーウィングが襲いかかって、空中前が見えましたが、冷静に空中へ攻撃。横スマッシュ。トリグリ選手のターンが終わらない。掴みも通してさばいてくる。爆弾も当てて攻め立ててくる、はい、しかし何とか生還。しかしそこにも下スマッシュのタイミング。バッで2枚使わせてキャッチしながら空中しろ、爆発してそれを起点に空中前通した。なんだと、空中前交差する。射球拾って掴んでいる。うまい。追い込んでいる。根性よく避けた。見せている。そのままゲッツでしょ。なんだって、逆に呼吸を整えたのはトリギリ選手ですが、落ち着きが見えます。ワンダーしっかりと、そこでも安定感があります。空中攻撃、飛び落とす。卵が当たると距離が届かなくなるか。やはりこのトリグリ選手のテクニックか。トリグリ選手の粘りが、さあダメージ補正があればもう命はなかったんですが、 142% 攻め立てるのはスノー選手。後ろに投げた。もう何度も諦めないぞ。まずはワンダーで、おっと見てる。相手を呼んだ上差し、取り切ったのはスノーだ。And in the end, Snow defeated Toriguri in a close Game 5 set, moving on in bracket and eliminating Toriguri at 5th place. Snow now moved into Loser's Semifinals, where he would have to face off versus Yoshidora. ストックをもぎ取ってきました。ダッシュからねじ込んできた上りの空中攻撃。このまま持続あたりから空中前につないで、最初のストック、蓄積してくる。さあ様子を見ている。回り込みを切っていればそのまま撃墜でしょう。さあこれはジャンプ呼んでいる。逃げ先飛び越えたいところに、そさあ空中後ろリスクつけて下角で拾って、そのまま大展開。空中後ろ鮮やかなコンボルート。おーっと踏ん張りを切って諦めたいところに対して、諦めなかったのはスノー選手。そのままスーパージャンプ。しかし移動が引き切ったところに上スマッシュを置いているのは吉田選手。空中後ろ飛び押さえた。台の上いい火力が出ている。そのまま上殺撃墜だ。火力撃墜まで手立てているからこそこの接戦なんですが、空中前これは撃墜。相打ち上等の強烈強力な一撃が当たって、さあ空中攻撃回避を切りたいところ、じっくり見てましたが着地を通した後吉田選手の反撃。空中前これはジャンプがないので撃墜だ。次そのまま卵で固めてくるところ、これはなかなか難しい。空中した。今度は最終段、いや空中絞りだ。マリオだから許されたような、そうですね、発生5フレームだから。おっとここで捉えてきた。さあこれも空中攻撃、手堅く手堅くじわりじわりと追い詰める。掴みを通す。次はどう上がる。空中攻撃、これは撃墜だ。最後の最後までしっかり手堅く決め切った。Yoshidora 選手がゲームカウント 3-1 で決着をつけました。 And ultimately, Yoshidora defeated Snow 3-1, moving into Losers Finals and eliminating Snow at 4th place. To see who Yoshidora would have to face, we have to look at Winners Finals, Mia vs. Level 1. LB1, Tunic, Mia ヘルメットを取り込んで、シェフの地獄のガキ狩りが、勝者は決勝でも規模を置くか。これまさかないか。ジャンプがないぞ、ね、いきなり復帰。そして冠水後ろ先へ暴れが通る。もう一回通して、さあ今度は俺の番ねと。今度はうまい。いつも通りの崖、シェフからのタートルブリッジで一本。
いやうまい、息を吹きかけて回避をしたらじゃあ頭ですねと、そして最後は空中しろ流れるように最終段。さあこの崖おぐろい、あこれはやばくないか、届かない、やっちまったという反応割れ目ワンツーリンク、金魚が飛んでくる、息を吐くスピットボールスパーキー、嵐からの展開継続、今度は亀が飛んでくる、どこまでもどこまでも追いかけてくる、そしてなんとなんと最後はウェリーで締めていきました。どこでどう料理する、ゲームはどっちの主役、ジャンプがないぞ、浮かされて、いやシェフだけで何パー入る、完璧すぎる。 And in the end, Mia defeated level 1 3-0, moving into grand finals from winner's side and sending level 1 down into loser's finals to face off versus Yoshidora. 撃墜を、まあ、取れればラッキーということも狙っていきます。あこの優位状況で思い切っていけるか、上様将も思い切ってくる、92% 神打撃、そして投げで 109%、 115% と1次第では撃墜ガーテンが入ってきます。この上投げ爆弾から走ってくる、しかし根元から受けて届きました、走ってくる外ですよね、上から飛び込んでその着地までの距離が長いかゆえにその時間をうまく使って叩きたいで着地め、なんかここぞという時に技振り厳しく、危ない危ない、チェーンで続いて崖チャンス、うわーそれは激痛、今のはレベル1選手も悪くないと思うんですけどね。そうですね、リスクもありながらやはりリターンも高いような行動、ね、ダウンを見逃さない、上強空中上、まあ、そのリスク今説明していただいたところを本当に迎撃して、うん、その後の展開をしっかりと撃墜つなげてくるのがレベル1選手、ただここまた完全ゴムになりそうな雰囲気です、なっていくんです、なりましたね、10名レベル1選手は冷静でした、ダッシュアタック、うわ横スマ見えてましたが、吉田選手は決めきりたい、回避見てる、大きい圧をかけておけばやはりその上がりと恋上がりをしたくなっちゃう、なってしまうので、そこに対しての回答ですね、爆弾から空中前当ててきた、下から腹筋を読んでいました、下投げバッグ横強固めに入る、また降りてくるところ、爆弾から2回振ってきたが、ここは崖つかまり、ウエスマ飛び込んでくるところ、爆弾はかわす、回避を切ってうまく空中しろ、動いた高木ついドクター3-1です、あ1ストーンの流れがそのまま上差し強気に振ってきました、スマッシュの激痛で流れをついて、この試合に勝った方がグランドファイナル進出、空中しろ生きている、空中前回避どうする、上に見てるどうする回避、攻撃上がり生きる、強気すぎる、 DA が通る、これワンチャンスあるんじゃないか、And in a close game 5 set, Yoshidora defeated level 1, moving into grand finals from loser's side and eliminating level 1 at third place. Yoshidora had now made it to grands even after having entered top 8 from losers. But one more obstacle stood in Yoshidora's way, and that obstacle was Mia. では皆さんぜひね、精一杯拍手お願いします、グランドファイナルやっていきましょう、よろしくお願いします。勝ちきれば見事第15回マイスマートップファイナルの優勝となります、ウエスマジーホールドに吸い込まれていきます、空中しろシェフ、さあシェフ料理するのか、このクールを空中に捨てられ、あとまた滑ってしまった、まあ、コンボをやはり当てていきたいところでしょうか、上に打ち上げる、空下見てる、崖つかむ、空落としからこれを受け身取っていて、その後ジャックで判断、空中処決、やはりベクトル変更することによってコンボを消します、空落とし、上スマッシュ、ギリギリですね、空中しろ、空中ニュートラだ、もしかしたらまだ効いたと、このスマッシュは激ついです、トップは3人、もうダイヤ掘れていますが変えませんね、もう撃墜するパーセントなので、空中前からジャックで続いて、ここはダイヤ、おー間に合ったげて
体重を考えるともうほぼイーブンに近い状況ですね。あーこれはしけた、リーチ受けします。ブチ前、おっとここはたったきつい。今日は、まあ、先ほどのじわじわくるぞ。三谷選手の追い上げ、暴れから重ねてきますが、ここは冷静なガードです。少しは難しい。空母相打ち、これ押し、グーバイからよく暴れた、激痛。あの直接狙うタックに対して空中で卵を壊してましたよね。今みたいな細かいディフェンスも見せる三谷選手、空中後ろ内側に入った、激痛。ちょうどお互い飛び込んで置きを仕掛けたタイミングでしたか。これは優勝までかなり前進したか。ダイヤツルハシなのでもう危ないですよ。ここは一回勝負をかけれるか。ダッシュアタック、これはどうだ、着地はしてるか。ひどかい呼んでいる、タスマッシュ。最後は冷静な詰め切り。第15回マイソートップファイナル優勝は三谷選手です。おめでとうございます。And ultimately, Miya defeated Yoshidore in a Game 5 set, eliminating Yoshidore at second place and becoming your champion of MySuma Top 15 Final. This tournament was like a normal Japanese major, but with everything turned up to 11. The insane SPRs, the insane characters in Top 8, and of course, the insane amounts of upsets littering the tournament, which I will be covering in tomorrow's video. If you're excited for that, be sure to subscribe so you don't miss it. That's going to be it for today's video. Before I go, shout out to my patrons Seth Laster, FrostGold333, and my tier 2 patrons Iltis and DiamondBlaze. Additionally, shout out my YouTube members StormTripper, LocoSoco, Matoon, Diarrhea, DCHO Jr., Defective, Orangabang, and my tier 2 members Mike G and Wu-Tang Forever. Until tomorrow, I've been your Storm Ice, and thank you all so much for watching.